Hauv no ua noj ua haus na, ua neeb. Ib co hluas ua ntshav noj. Peb noj na. Muaj ib yag plab zais zais pem no. Plab sub, plab sub. Rab riam twg a? Rab riam twg muab los ha? Puas tas twb nqa mus kuam lub laug cas ne? Ua ntshav thiab ua siab iab no. Hauv no ua noj ua haus na, ua neeb. Ib co hluas ua ntshav noj. Peb noj na. Muaj ib yag plab zais zais pem no. Plab sub, plab sub. Rab riam twg a? Rab riam twg muab los ha? Puas tas twb nqa mus kuam lub laug cas ne? Ua ntshav thiab ua siab iab no. Lais plaub yam, nim qhov kua me 5,000 no. Lam vaj tsawb yog tsis muaj ces tsis yuav tau noj thiab, lam yuav. Koj tsis tau ces tuaj saum no xwb na. Kuv mam ua, kuv mam kov, koj ua keeb no saum no ces tuaj saum no. Kuv pais xaj tsib zaug lub hoo he ntawd, es thaum cov khoom ntawd hais tias kuv, koj pom kev ua xam kuv zoo, yog koj hais lawv zoo no, koj tuaj hauj lwm kuv. Nej no tus kheej thiab, nej mas lawv tsis tau keej tsis kav. Lawv muab ib hmos yog 50, yog muab 60. Tab yog ib tiv tas kuv ua hauj lwm os. Tsis keej mam keej mam keej zus ho. Yog muaj ib hlis 1,500,000 no. Koj mus ces koj mam, koj mus ces koj mam tham mam tham ces koj tsis paub zoo ces mam, mam tsav fwm tus ntxhais no mog.